Kui sa oled tross või topis. Või kui sa oled tühk või tegija. Leiame sind varem või hiljem kindlasti üles. Top 3 nädala 4 tuhmimat topist. Igal reedel Raadio 2 hommikprogrammis silmad lahti. Aeg on rääkida meie nädala tegijaga juttu ja seekord meie nädala tegija tuleb sellisest kohast nagu Venezuela, nimelt riigist, kus on siis ilmselt kõige rohkem ilusaid naisi elab, kui vaadata tagasi Miss Maailma ajaloo peale. Ja ka tema on endine Miss Universum, nimelt 96. aastal sai ta Miss Universumiks ja võttis pärast seda kohe 10 kilo juurde, mille peale Donald Trump, kes seda asja kõik spondeeris, oli väga kuri. Aga miks ta on meil siin täna edetabelis esimesel kohal on sellepärast, et ta pidi oma Twitteri konto sulgema, kuna ta oli väga mures sellepärast, mis toimub Põhja- ja Lõuna-Hiinas. Ehk ajas natukene sassi, mitte Põhja- ja Lõuna-Korea, mida ta nagu tegelikult mõtles, vaid ütles, et loodan, et ühinete palvetega ülemaailmse rahu eest, et sõjategevus kahe Hiina vahel ei muutuks olukorda harvemaks, ütles siis Alicia Machado on tema nimi. Ja nüüd me lülitame mikrofoni sisse, sest ta ei tea, mille pärast me talle helistame. Me tahame küsida tema käest üldse. Ta on väga suur ütleme asjapulk asjad üle arutamiseks ja küsime tema käest üldse, mis ta arvab asjadest. Hallo! Hallo! Tervist, Alicia on seal, jah? Jah, tere! Tervist, mina olen Oleg Kosjugin siis Eestist Raadio 2-st. Eesti, suurepärane riik, teie naabrus Somaalia, aga muidugi teeb teie olukorra raskeks, aga loodan, palvetan teie pärast. Meie kahekesi, oota, ma ikka oma mehega siia. Juan! Ei, lase mees olla praegu. Aha. Räägi üksinda siis. Mida? Et pidite hiljuti oma Twitteri konto sulgema teatud põhjustel. Paljud inimesed ei saa aru, miks kasvatud mina, et milles oli põhjus? No ma olin isegi täiesti valesti aru saanud sellest asjadest ja sellest kogu sellest süsteemist. Ma mõtlesin, et ainult mina säutsun, aga see hakati mulle ka säutsuma. Ja võt see singe täis, no ma tea, mis see nende asja on, mis ma ütlen, tead. Ma mõtlesin, et võtan nagu poliitiliselt ka sõna natuke ja ma ei teadnud, et mulle võib ka öelda. Jumelatas närvi mingid kuradi affid ja hakkasid mulle kirjutama, et sa oled nollakas ja sa ei tea. Muidugi ma tean. No, kes, nii sama, ei tea, kes siis ei teaks? Ma tean, ma olen käinud Koreas, asub Argentiina juures. Jaa, seda küll. Sa arvatab, et ma olen loll mingi. Te nii sama lihtsalt kirjutasite niimoodi, on ju? Mis mõttes nii sama? Ma palvestasingi. Ma olin kurb, ma ei taha, sõda on vastik. Jaa. Inimesed surevad ja ärge tehke nalja sellist asja tõde. Ei tee. Poliitika on teie üks paljudest hobidest. Mis teile praegu veel, ütleme peale, siis Põhja-Lõuna-Hiina sõja veel korda läheb? No ma viimasel ajal olen väga Mussolini käikudesse süüvinud. Ja ikkagi Etioopia sõjast olen uurinud ja Abessiinia sõdadest ja ise plaanin ikkagi ka kolmandasse Puunia sõtta minna. On plaan selline olemas, jah? Ikkagi tahaksin oma kätega midagi ära teha. Rohkem nagu Kartaago poolt või kelle poolt te olete? Kartaago tuleb hävitada. Kartaago tuleb hävitada. Ta ise hakkasin täpselt samamoodi siis kasutama seda sama vormelit, nagu see tuntud roomlane, kes niimoodi tegi ja alati oma kõnede lõpus. Mul on ka alati, kui mõni sõbranna helistab või kui lapsele helistan, et küsin, et mis süüa tahad, siis ikka lõppu ütlen, et Kartaago tuleb hävitada. Et kui laps lõpuni ei söö, siis nimetate pudru Kartaagoks ja kesite ära süüa, et selle lausi kõik Kartaago tuleb hävitada. Jaa, ma teen tihti lugu teengi kodus sellised Kartaago kujulisi putre. Ma olen kujund pudrutaja. Ja siis teen kodus sellised kõik toidud, mul on Kartaago kujulised. Ja kui tulevad, on selline teine kord, no teen halba sööki, mis ei meeldi, no meelega teen, et nagu vaadata, et kas kord on majas kodus ja keed on porgandeid ja panen mingit löga peale ja teen selle Kartaago kujulise ja siis mees ja lapsed tulevad ümber laua, ütlen, Kartaago tuleb hävitada ja olgu söödud. Mulle meeldib see lause, ma panen enda selle siis, kui mul tuleb nüüd telefoni SMS, siis tuleb see teie hääl, kus ütleb Kartaago tuleb hävitada. Väga õige, jah, et selles mõttes ei ole siin midagi ja see Twitteri ma panin ka sellepärast kinni, et pole mõtet, no sõjas ei säutsu saa midagi.
mis peale poliitika veel teil korda läheb? Mille, te olete ju käinud konverentsidel esinemas, te olete nii-öelda mingis mõttes rahusaadik, mingis mõttes, mis asjad on veel peale poliitika, mida te huvitate, millest te võtate sõna, kas siis oma Twitteris või ajakirjanduses? Ei, oma Twitteris, ma seal panin kinni ja, selle. Seal ma ei võta enam midagi sõna. No ütleme siis konverentsidel, ajakirjanduses, televiisoris, raadiotes nagu praegu, et mis on need asjad, mis teile korda lähevad, millest te tahate kaasa öelda ja oma panuse anda? No viimasel ajal ma ise olen hülgepoegade peale väga mõelnud ja ikkagi selles valguses hoopis, et kasutatakse siis hülgepoegi kosmeetika testimiseks. Mm-hmm. Minu arust see on vale. Kuulepulgaga on lihtsam. Meil on nii palju väikseid lapsi, kellel ei ole midagi teha, kellel vanemad on hädas ja nad lihtsalt on tänaval. Neid võiks kasutada ju selle tööga. Miks loomi piinatakse? Loomi piinatakse? Niimoodi saaks inimestele ju teenistust anda ja üldse oleks palju parem maailm. Palju parem maailm oleks niimoodi. Oleks küll. Muidugi. Kõik ja väiksed tüdrukud saaksid ju proovida meikimist ja mm-hmm. Kuidas, see oleks ju tore ju, kuidas, on ju. Kuidas kliima soojenemine teie mõtetes on, arvate? See on ju, tegelikult on see ju väga hea asi. See on ju selles mõttes väga hea asi, et siis saavad kaugete maade inimesed ka ju, väikesed eskimod saavad ju ka päevitada ja käia Bermuda pükstes ja bikiinsides ringi. No, tegelikult see on ju väga hea, kes seda lund? Ma olen ise näinud televiisorist, lund see nõudne. Mm-hmm. See nõudne, kuidas inimesed peavad käima vattides ja mütsid, sallid. See on jube. Aga siis oleks kõik ju tore, saaks suppelda ja vesi oleks soe. Ja mina ei näe seal küll midagi negatiivset. No, see on väga super asi. Te olete väga... Oja nende külmkapi uksega kogu aeg lahti. Te olete väga moderne naine kindlasti. Olen küll. Teil on ka, kuidas teie väljusite nii-öelda ülemaailmsest majandus- ja finantskriisist? No suurte raskustega. Mm-hmm. Suurte raskustega sain mõned lisakilod juurde. Mm-hmm. Sain mõned lisakilod juurde ja pidin käima neid siis kirurgiliselt eemaldamas, sest ega mul ei ole aega trenni teha, ma pean ennast hoidma kursis maailmas toimuvaga. Ja siis ma ise lasin endale sellise toru paigaldada arsti juures. Mm-hmm. Ma lasin siia kõhu sisse panna siukse toru, see on mul siit külje kontide vahelt väljas. Ja noh, nagu natukene paljuks läheb seda kummiparti siin veekoha ümber. Niimoodi siis natuke sealt valan glütseriini sisse ja loksutan ja siis ise tilgub välja. Mm. Ja selles mõttes soovitan kõigele ikkagi kirurgiliselt. Trenn on jama, kellel see aeg on raisata trenniga tänapäeval, kui peab olema kursis kõigega, mis toimub maailmas. Sõjad käivad, inimesed surevad. Ja seda küll. Sellepärast ei ole mul küll aega trennis käia. Mm-hmm. Aga me kahjuks me aeg hakkab siin otsa lõppema. Kartaago tuleb hävitada. Kartaago tuleb hävitada, Aliise, ja see on täiesti mõistlik. Ja soovin teile ka ilusat siis pudru, kuidas see oli? Kujund pudrutamist. Oi, aitäh, ma just hakkasin maniokki keetma. Maniokki. Maniokki. Selge. Tilusat siis kujund pudrutamist teile sinna Venezuelasse. Aitäh ja Kartaago tuleb hävitada veel kord.